Minu nimi on Allar Veelma. Täna me tegeleme algebraliste murdude liitmise ja lahutamisega. Kõigepealt tuletame meelde liitmise ja lahutamise tehted harilike murdudega. Harilike murdude liitmisel ja lahutamisel leitakse ühine nimetaja. Ühiseks nimetaks on siis kõige väiksem arv, mis jagub mõlema murru nimetajaga. Nii et praegusel juhul siis on nimetajas arvud 3 ja 4. Järelikult kõige väiksem arv, mis jagub mõlema arvuga, on 12. Märgitakse laiendajad. Korrutame mõlema murru laiendaja vastava lugejaga. Teeme tehted. Ja esimese tehte tulemuseks saime 17 12. See on küll liigmurd. Võiks ära teisendada, aga meie huvide hulka see täna ei kuulu, nii et me võime ka vastuse nii jätta ja vastus on igati korrektne. Lahutamisel teeme täpselt samamoodi. Ühiseks nimetaks arv 12, laiendaja 3 ja laiendaja 1. Üheksast lahutame 5, tulemuseks saame 4. Neli kaheteistkümnendikku seda murdu õnnestub taandada. Ja kui nüüd siin jätame murru taandamata, siis sellist vastust me ei saa lugeda korrektseks. Aga mitte kusagil pole kunagi öeldud, et peaks teisendama näiteks siis segaarvu liig murruks. Kui see just ei ole ülesandes eraldi öeldud loomulikult. Ja läheme siis nüüd algebraliste murdude juurde, ehk siis selliste murdude juurde, mis sisaldavad tähti, ehk siis muutujaid. Alustame lihtsate näidetega. Näete, mõlema murru nimetajas on B. See tähendab seda, et tegemist on ühe nimeliste murdudega. Ja loomulikult meil jääb üle ainult lugejad kokku liita. Ning tulemuseks saame 4a jagatud B-ga. Nii et näete, tänane päev on kenasti alanud, esimene ülesanne on tehtud. Vaatame, mis saab edasi. Võtame nüüd siis ühe lahutamise tehte. Ja ka siin on mõlema murru nimetajas üks ja sama avaldis, 2b-d. Nii et ühiseks nimetajaks järelikult tulebki 2b-d. Laiendajaks on mõlemas murrus 1, meil ei pruugi seda isegi mitte kirjutada. Ning a-st lahutame 3a-d. Tulemuseks saame miinus 2a-d. Murru nimetaja jääb täpselt selliseks, nagu ta oli. Kahed taanduvad. Ja lõppvastus on miinus a jagatud b-ga. Kolmandas näites võtame juba siis murrud, kus nimetajad on erinevad, sest kaua me siis võime liita või lahutada ühe nimelisi murde. See on teil loomulikult juba ammu selge. Ühe murru nimetajas on 2x, teisel 4x, ühiseks nimetajaks tuleb 4x. Ja laiendajad on vastavalt siis 2 ja 1. 2a-d ja liidame sellele juurde siis ühe a ehk lihtsalt a. Tulemuseks saame siis 3a-d jagatud 4x-iga. Ja see ongi meie lõppvastus. Näete, et kui murdude nimetajad on erinevad, ega see liitmine siis väga palju raskemaks ei lähe. Aga seda vaid esialgu. Hiljem tulevad siis natukene tõsisemad näited. Ja vaatame nüüd veel järjest siis keerulisemad näiteid. Näete, nüüd on vaja siis ühest murrust lahutada teine, aga meie õnneks on tegemist ühe nimeliste murdudega. Pöörake nüüd hästi tähelepanu sellele, et kuidas see miinusmärk kahe murru vahel hakkab meie elu siin mõjutama.
Esimese muru puhul mitte midagi ei juhtu. A ruut miinus 2b. Ja selleks, et me selle miinusmärgiga siin kahe muru vahel midagi väga hullusti valesti ei tee, siis kirjutame selle teise muru lugeja siis sulgudesse hetkel. Edaspidi, kui meil on piisavalt juba vilumust, siis me ei pea seda tegema, võime kohe peas kirjutada. A ruut miinus 2ab. Ja vaadake, see miinusmärk siin sulu ees loomulikult tuletab teile meelde siin lapsepõlvest ühe luuletuse, et miinusmärk sulu ees muudab märgid sulu sees. Ja eks ta siis nii on ka. Nii et näete, A ruudud koonduvad, alles jääb miinus 4b. Nii et miinus 4b tuleb jagatud C-ga. Võtame nüüd siis eelmisega üsna sarnase ülesande, aga siin on üks väike nipp sees, aga selleni me kohe jõuame. Jällegi ühenimeliste murdude lahutamine, aga vaadake hästi olega nende murdude lugejaid. Ilmselt te märkate, et esimese ja teise murru lugejad on tegelikult samad avaldised ainult, et vastupidiste märkidega. Nii et väga sarnased oma vahel. Me võiksime sellest miinusmärgist kahe murru vahel vabaneda, aga see on juba veidi keerulisem lugu ja teeme siis esialgu rahulikult lahutamise tehte. Aga enam ei kirjuta sulgudesse, sest eelmises väites me seda tegime, nii et arvestame seda, et miinusmärk siis muudab ära, näete, kõik järgmised märgid. Vastupidiseks loomulikult, milleks ta siis ikka muuta saab. Ja nüüd näete, 2B-d ja 2B-d on mõlemad siis näete siin plussmärgiga ja A ruudud on mõlemad miinusega. Nii et miinus 2 A ruutu ja liita 4B-d. Jagatud. Seega. Ja sellega ongi meie tehe siin seekord lõppenud. Me võiksime veel midagi teha, aga pole mõtet. Vaadake nüüd, läheb asi natukene keerulisemaks. Nüüd on siis näete väga selgelt näha, et tegemist on erinimeliste murdudega. A miinus B ja A plus B on täiesti erinevad avaldised ja ühisesse nimetajasse tuleb võtta siis mõlemad. Nii A miinus B kui A plus B. Laiendaja. Laiendajasse kirjutame selle, mida meil siis murru nimetajas ei ole. Meil ei ole A plus B-d. Teises murrus ei ole meil A miinus B-d. Ja nüüd näete korrutamise tehted. A korda siis A plus B. Ja lahutame B korda A miinus B. Kui nüüd küsite, et kas peab nii kirjutama või võib kohe korrutada, siis tehke täpselt nii, nagu teie oskused seda lubavad. Loomulikult, nii nagu meie siin praegu kirja panime, on kindlam. Aga kui oskate kohe kirjutada, hakkate kohe korrutama, siis ei ole sellest mitte midagi halba. Murru nimetaja ei muutu. Ehkki te näete loomulikult saa ruutude vahe valema, aga selle valemiga pole meil midagi peale hakata hetkel. Avame sulud. A ruut plus AB miinus AB või BA. Tegurite järjekord korrutist ei mõjuta, nii et sisuliselt üks kõik. Ja plus B ruut. A korda B ja B korda A loomulikult koonduvad. Nad on erinevate märkidega. A ruut plus B ruut. Tuleb jagada siis. Ja nüüd on see koht, kus me võime siis
kasutada ruutude vahevalemit ja saame siis murdu nimetajasse a ruut miinus b ruut. Ja sellega on meil kõik lõppenud. Hoiat on väga tõsiselt nüüd selle eest, et keegi siin nii öelda taandama ei hakka, et sodib a ruudud ja b ruudud maha ja on kangest õnnelik, et tuleb väga lihtne vastus, aga ei tule siin midagi. Vaadake veel kord üle, mis siin siis tehti. Näete, sulgud avamine annab meile siis sellised tulemused, nagu siin näete ja koondame. A miinus B, A plus B loomulikult jällegi ühiseks nimetajaks tuleb võtta nad mõlemad. Muud võimalust meil lihtsalt ei ole. Ja esimese murru laiendajaks loomulikult siis A liita B ning teisel A miinus B. Ja nüüd me teemegi nii, nagu ma enne rääkisin, et me ei pea siin ilmtingimata sulgudesse kirjutama, vaid võime hakata kohe korrutama. B kord A ja B kord B, B ruut, loomulikult miinusega. Ja koondame siin sarnased liikmed. A ruutusid me rohkem ei ole, nii et üks ainuke A ruut on ja see jääb alles. A korda B, kaks tükki, kaks AB-d. Ja lahutame B ruudu. Murru nimetajas ruutude vahe valem. Ja nüüd on selles ülesandes väike oht. Mõni arvab nüüd, et murru lugejas on valem ja vaadake, seal ei ole valemit. Kui oleks A ruut liita 2 AB plus B ruut, siis oleks summa ruudu valem. Hetkel pole seda. Kaks järgmist ülesannet on juba märksa tõsisemad. Näete, esimeses ülesandes on meil 2 murdu ja teises ülesandes kogunisti 3 murdu, nii et elu võib ka päris põrguks minna, ei saa öelda, et elu alati lill on. Hakkame siis nüüd vaatama 2x ja 3x, kõige väiksem avaldis, mis jagub mõlemaga. Keegi ütles ette, et 6x ja nii ta on. 6x jagame 2x-iga, laiendajaks 3, 6x jagame 3x-iga, laiendajaks 2. Ja kuna me ei hakka nüüd siin sulgudesse kirjutama, siis korrutame kohe otse 3x korda 3, 9x, lahutada 6, plus märk on kahe murru vahel, see annab seda, et mingi tohtu meil siin edaspidi nüüd ei teki. Tuleb siis liita 4x ja liita 6. Kuutega me saame rõõmsalt ühele poole, sest kuued koonduvad. 9x ja 4x annavad meile liites kokku 13x. Murru nimetajas on 6x. 13x jagatud 6x-iga, nüüd näete, kuna x on meil siin tegur, lugejase nimetajas, siis saab taandada. Ja vastuseks on 13 kuuendikku. Ja kes nüüd kangesti tahab, siis palun kirjutage vastus sega arvuna. Mina seda ei taha ja ei kirjuta ka, et ei pea seda tegema. Vaadake nüüd siin, meil peame leidma sellise ühise nimetaja, mis jagub kõigi kolme murru nimetajaga. B korda C, C korda A, A korda B. Ilmselt tuleb võtta siis kohe sinna, näete, A korda B korda C. Ja täpselt see tegur, mis on puudu, läheb siis laiendajasse.
tuleb välja, et midagi väga keerulist ei olegi. Nüüd hakkame siis korrutama. Ja igaks juhuks kirjutame siis sulgudesse, et võimalike näpuvigu siin vältida. Aga ütlen veel kord, et kui teil on juba piisavalt harjumust endiste murdudega ümberkäimisel, siis loomulikult sellist vahetehet tarvis teha ei ole. Aga näiteks eksamitöös kindlasti võiks teha sellepärast, et mine tea, kus väike näpuviga sisse tuleb ja nii need punktid seal vaikselt siis pudenevad. Murru nimetaja loomulikult ei muutu, nüüd seisab ees siis korrutamine. B korda C miinus B korda A. C korda A või A korda C. Ja lahutada C korda B. Koondame sarnased liikmed. No loomulikult, kui need on siin, nii et me hakkame nüüd otsima. Paneme igaks juuks enne siis murru nimetaja veel kirja, et ta veel kogemata siin ära üldse ununeks. A korda B ja B korda A. Koonduvad. A korda C ja C korda A. Koonduvad. B korda C ja C korda B ka koonduvad. No oli seda nüüd tarvis, jah? Näete, kõik liikmed meil murru lugejast koonduvad ja mis nüüd alles siis jääb? Alles jääb null loomulikult, on ju nii. Nii et näete, nii palju tühja tööd ja selleks, et null saada. Oleks seda enne teadnud, oleks ju nulli kohe kirjutanud. Järgmises ülesandes on murdude nimetatud natukene keerulisemad. Ja kui me võtaksime nüüd mõlemad murru nimetajad ühiseks nimetajaks, siis me elu läks päris keeruliseks ja vaatame, mida siis annab teha. Nimelt x ruut plus x, näete, saab tuua x-i sulgud ette ja nüüd ühiseks nimetajaks läheb võtta siis selline avaldis, mis jagub mõlemaga. Järelikult tuleb võtta x-i ruut. Ja täiendavalt veel juurde x plus 1. Laiendajad. Esimese murru laiendajaks tuleb x plus 1. Ja teise murru laiendajaks vaatame, mis meil nüüd puudu on. Meil on puudu x. Sest ühisest nimetas on x-i ruut, aga teise murru nimetas on x. X liita 1, lahutada x, x-id koonduvad ning alles jääb murru lugejasse 1 ja murru nimetaja jääb täpselt selliseks, nagu ta on. Siin sulgude avamine on täiesti mõttetu, nii et loomulikult me mõttetud asju tegema ei hakka ja nii jääbki. Teeme jällegi ühe lahutamise tehte. X plus 1 jagatud 2x miinus 2 ja lahutame sellest x ruut plus 3 jagatud siis 2x ruut miinus 2. Nüüd vaadake, mõlema murru nimetajas saab ju tegelikult kahe võtta sulgud ette. Kas selle asjal ka mõtet on? See kohe meil selgub. Aga üldiselt on ikkagi selline soovitus, et kui annab sulgud ette võtta, siis seda üldiselt tasub ka teha. Ja tasub just sellepärast teha, et siis läheb ühise nimetaja leidmine meil märksa lihtsamaks.
Võtame siit kahe sulgud ette ja sulgudesse jääb x ruut miinus 1. Ja kui nüüd korrutamise abivalemid on teil selged, siis te juba näete, et mis saab. X ruut miinus 1, kirjutame siin x miinus 1, x plus 1. Ja nüüd on üsna lihtne vaadata, et mis tuleb ühiseks nimetajaks. Ühiseks nimetajaks tuleb võtta 2 korda x miinus 1, x plus 1. Paneme nüüd siis kirjaga laiendajad. Esimese murru laiendajaks tuleb x plus 1. Ja teises murrus vaadake, näete 2 korda x miinus 1, x plus 1 ongi murru nimetaja, järelikult laiendajaks on 1. X plus 1 korda x plus 1. Kindlasti mõni märkab, et see on ju tegelikult x plus 1 ruut, aga praegu me kirjutame niimoodi need sulud üksteise järele. Ja 2x või tähendab x ruut plus 3 läheb siis sulgudesse, et vältida võimalike vigu. Ja nüüd asume siis sellise musta töö juurde. Murru nimetajat me ei torgi, selle jätame täpselt nii nagu ta on. 2 korda x miinus 1, x liita 1. Ja siin teeme natuke tehteid peast. X korda x on x ruut. Siis saame liita 2x ja plus 1. Kes seda nüüd hästi usu, siis palun tehke see pikalt läbi. Nii et näete, x plus 1 korda x plus 1 on siis x ruut. Liita 2x plus 1. Ja nüüd teises sulust näete miinus x ruut. Ja lahutada 3. X-i ruutudest me saame päris lihtsalt lahti, need koonduvad. 2x-i jääb alles. Ja ühest lahutame 3, on 2. Miinusega loomulikult. Murru nimetajat ei muuda. Nii et selles oleme me alati väga järjekindlad, kui me juba korra tegurdasime, siis me nii ka jätame. Ja näete, murru lugejast saame võtta sulgud ette 2. Nüüd on näha, kahed taanduvad, x miinus ühed taanduvad. Ja nüüd peab olema vastuse välja kirjutamisel väga tähelepanelik, et ei kirjutaks kogemata x liita 1, vaid ikka 1 jagatud x plus 1-ga. Selles ülesandes, mida te nüüd näete, märkate loomulikult, et meil on üsna mitu valemit. Kõigepealt x ruut miinus 9, ruutude vahevalem. Loomulikult saab tegurdada x miinus 3 korda x plus 3. Ning x ruut plus 6 x plus 9 on ju summa ruudu valem. Loomulikult, kui nüüd seda ei näe, siis on küsimus, et mida siis teha.
Aga siis tuleb võtta kätte ja teha kõige tavalisem tegurdamine, ruut kolmliikme tegurdamine. See tähendab seda, et lahendate vastava ruut võrrandi, saate lahendid ja loomulikult te siis saate mõlemad lahendid võrdsed. Need on võrdsed miinus kolmega ja saate sama tulemuse kätte, nii et x ruut plus 6 x plus 9 ei ole mitte midagi muud kui x plus 3 sulgudes ja ruudus. Nii et näete, oleme saanud kätte nüüd siis natukene juba siin neid tükke sellest ülesandest, et mitte ei võta jällegi siis ühiseks nimetaks mõlema murru nimetajat. See muudaks meie elu võimatuks ja me ei saaks selle ülesandega niiviisi hakkama. Ühiseks nimetajaks võtame esimesest murrust kõik ja teisest võtame juurde, mida veel tarvis on. Näete, järelikult ühiseks nimetajaks tuleb meil x plus 3 ruudus korda x miinus 3. Siin me kirjutame küll teises järjekorras, aga järjekord loomulikult korrutamise puhul pole ju tähtis. Laiendajad. Esimese murru laiendajaks x plus 3 ja teise murru laiendajaks x miinus 3. Ja teeme siin jälle selle korrutamise tehte kohe. 3x plus 9. No loomulikult nüüd kõrvad kikk ja silmad punni, et midagi valesti ei läheks. Miinus 2x ja näete, nüüd tuleb pluss märk, pluss 6. Koondame sarnased liikmed murulugejast. 3 x-ist lahutame 2x ja valles x. 9 plus 6, 15. Ja murru nimetaja, täpselt selline nagu ta oli, selliseks ta ka jääb. Ja mitte midagi enam lihtsamaks teha ei saa kahjuks. Nii et vastus läheb küll selline päris keeruline, aga ütleme nii, et ega ülesanne ka väga lihtne ei olnud. Enam rohkem koondada või vabandu jah, koondada ka taandada siin võimalik ei ole. Iga sammuga näete lähevad ülesanded meil natukene tõsisemaks. Nüüd on meil siis näete tegemist siis kahe murru summaga, millest veel ühe lahutame. Aga paneme tähele. A miinus B ja B miinus A on ju nii öeldas teine teise sugulased. Vaadake, me saame teha siin ühe sellise märkide vahetamise trikki. Nimelt B miinus A on ju sama asi, mis miinus A miinus B sulgudes. Et me ei võta siis ühiseks nimetaks mitte mõlemat A miinus B ja B miinus A, mis oleks mõtetu, vaid saame hakkama ainult A miinus B-ga. Esimest murdu ei muuda. Nüüd plussmärk muutub miinuseks, lugeja jääb samaks ja B miinus A asemele kirjutame siis nüüd A miinus B. Nii et näete, märk muutus, miinus 1. Ühiseks nimetaks loomulikult A miinus B. Esimese murru laiendajaks 1. Teisel ka 1 ja ühe kohale kirjutame siis A minus B. Et seda ei tohi nüüd siin ära unustada. A miinus B miinus A ja liita B. 2 miinus märki loomulikult tuleb pluss märk kokku. A miinus B ühine nimetaja, A-d koonduvad, B-d koonduvad ja tulemuseks on 0. Ja täna juba teine kord, kus teeme tükk tööd ja lõpuks saame tulemuseks 0, aga õnneks pole see mitte selle töö eest pandud hinne, vaid väärtus siis selle lavaldisel.
Tegemist on nüüd üsna tõsis ülesandega, vaadakem. Kõigepealt, eks ole, näete, vaja ühest murdust teine lahutada ja lõpuks veel siis selline koletis juurde liita. Poleks ju midagi hullu, kui see ruut kolm liiget seal ei oleks, aga selle ruut kolm liikmega me saame hakkama. Tuleb meil tegurdada. X-i ruut plus 2x-i miinus 3 võrdub, millega ta võrdub, seda me hetkel ei tea. Ja selleks lahendame siis ruut võrrandi. X ruut plus 2x-i miinus 3 on 0. Ruutvõrrandi lahendamist vast ehk enam ei ole vaja pikalt kommenteerida, näete, võtame x ees olevast arvust pool vastupidise märgiga. Nüüd võtame selle sama arvu ruutu ja lahutame vaba liikme, aga vaba liige on miinusega, järelikult tuleb pluss kokku. Ja saame miinus 1 plus miinus 2, ruutur neljast 2. Lahendid. Miinus 1 liita 2, kokku on 1. Ja teine lahend, miinus 1 miinus 2, miinus 3. Võtame jällegi lahendid vastupidiste märkidega. X miinus 1 korda x plus 3. Nii et oleme teinud nüüd tublilt eeltööd ja me saame jätkata. Esimese kahe murruga me esialgu ei tee mitte midagi. Et ei ole mõtet eriti kiirustada. Ja näete selle teise murru või kolmanda murru nimetas, juba nüüd kirjutame siis x miinus 1 korda x plus 3. Ja nüüd tuleb siis mõelda sellele, et mis tuleb ühiseks nimetajaks. Ilmselt tuleb ühiseks nimetajaks võtta x miinus 2, x miinus 1 ja x plus 3. Midagi paremat välja pakkuda siin hetkel küll ei julge. Sest kui me võtame ühiseks nimetajaks sellise korrutise, siis see korrutis jagub kõikide murdude nimetajaga. Nii et laiendajad tulevad nüüd piisavalt ebamugavad. Näete, kui x miinus 2 on nimetaja, siis loomulikult laiendajasse tuleb x miinus 1 korda x plus 3 miinusmärgi kirjutame vahele. Teise murru puhul laiendajasse tuleb siis, näete, x miinus 2, x plus 3 ja kolmandal murrul seal on x miinus 1 ja x plus 3 olemas, aga pole x miinus 2, nii et x miinus 2 järelikult tuleb siis laiendajasse. Nüüd seisab ees väga tõsine töö nimelt sulgu avamine murru nimetajas. Loomulikult me ei hakka sulgusid avama, sest see ei anna meile tõepoolest mitte midagi. Aga murru lugejas see töö tuleb kõik ära teha, sellepärast, et siin saab pärast sulgu avamist koondada sarnaseid liikmeid ja siis vaata, mis meil siin tekib. Nii et mõned tehted teeme vahepeal peast. 3x-i oli plussiga, 1x miinusega kokku 2x-i. Nüüd arvestame, et see miinusmärk hakkab mängima olulist rolli, nimelt kõik märgid tulevad ju nüüd vastupidi korrutamisel.
edasi näete, 3x tuleb seal plussiga, 2x miinusega, järelikult tuleks pluss x, aga ees on miinus miinus x. Korrutamisel saame miinus 6, ees miinus, tuleb pluss 6. Ja nüüd, x korda x on x ruut. Ja lahutada 2x. X-i ruut on plussiga, x-i ruut miinusega koonduvad. Ja nüüd loeme siis kokku, mis meil alles jääb. Murru lugejas on alles 1 x-i ruut. Vahepeal kirjutame murru nimetaja ära, kuna me seda niiku nii ei muuda, siis siin pole selle juures enam pikka juttu mõtet kajada. Nii et täpselt nii ta oli ja nii ta jääb. Kahest x-ist näete, hakkame siis need, no x-i ruudu paneme loomulikult kirja see. Kahest x-ist, näete, saame ka lahti ja x-idest jääb alles üks ainuke x, eks ole sealt ja see on siis miinusega. Ja arvudest on siis miinus 3 ja pluss 6 jääb alles pluss 3. Ja ainuke küsimus, mis veel nüüd meil võib siin tekida, on see, et kas seda ruut kolmiget saab tegurdada. Ilmselt oskate juba peast ära öelda, et kuna vaba liige on väga suur võrreldes lineaarliikme ehk x-i ees olev arvuga, siis tuleb meil ruutur alla negatiivne arv, aga vaatame, mis siin juhtub. 0,5, et x ees on ju miinus 1, pool sellest on 0,5 vastupidise märgiga. 0,5 ruut on 0,25, lahutame 3. Ja täpselt nii juhtuski, näete, ei ole sellel võrrandil lahendi, järelikult ei saa tegurdada ja see, mille me kirjutasime, ongi meie ülesande lõppvastus.